Ирихьа си гугъэщ нобэ зэрыджэгуар. Щӏэсахэри арэзыуэ икъукӏэ ӏэгу Нэхъыби ттеуа. щӏэса нобэ, цӏыху нэхъыбэ щӏэсащ нобэ. Иджыблагъэ сыт щыгъуэ спектакль дыщиӏэр? Мазэ къакӏуэ траухуа си гугъэщ. Пэжуи, хъарзынэ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Упсэу. Нэхъыфӏыжу. Уэлэхьи, мыхэр щӏэкӏыжыху сынывэжьаурам. Псалъэ вжесӏэну. Сыщӏэкӏыжыфынутэкъым, сыкӏуэжыфынутэкъым нобэ. Апхуэдизкӏэ фызэрыджэгум сеплъурэ, си гур къызэфӏэвгъэнат ноби. Уэлэхьи, мыбы си нэпсыр къысфӏыщӏэкӏам, мы щӏэсхэм сыукӏыту, лӏышхуэ жаӏэу жаӏэн щысу, мис мыдей фӏэлъу, си нэпсыр къытелъэдауэ мис ауэдэу сыныпэплъам. Къыдэхъулӏа сфӏощӏым дызэрыджэгуа нобэ. Хъуамэ жыхуэпӏэр, ауэдизу уигу ирихьауэра дызэрыджэгуар? Фызэрыджэгуар зыри сигу иримыхьауэра си нэпсыр къыщӏытелъэдар. Узыншэу фыщыт.